Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola thana adung along non prapjin pen VDC Bhavan asaihem kekim kerang ponji aphan adim aklong mate saihem kekim kerang ponji aphan adim aklong kelang asai klem pon tanglo. Nilip ahavar along ta ason ason asaihem pen kechenglo kachingthur asimbon lapen Nilip along arje isi pen isi kachelar arje nangprek bom tanglo. Karbi Anglong District non amat Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon asorkar mate BJP asorkar kevang pen pining anke ningkan sirkep lit-etlo. Lasonsi Silonijan pen Chokihola Sanglang Kehat RCC adelong along an BBDC road atovar ki-ik kepatang ponsi cheleng pon bomlo. Koilamati along Deikrum alangroi along RCC adelong kimi patangsi cheleng bomlo. Chokihola Sangti Langso alangroi along RCC adelong kimi patang ponsi cheleng bomlo. Lapen number alangroi along RCC adelong kimi lapen non kekim bom ta humni an dolang. Non akimi mate VDC Bhavan asaihem kekimji aphan longle kethirthip asaihem kekim kerang ponji aphan Nilip MAC Pobitro Rongpi, Silonijan ARO Circle Mandal George Teron lapen ari sangho atum penpen lapen hapu ihin Nilip BJP Mondol Committee amaiphu Bapuram Teron, kongchunbang Relipson Teron, Mohila Committee pen Aruti Terangpi lapen ari sangho atum ta chetongdunsi Paipai chiklo niphai kep arni Nilip VDC Bhavan asaihem kekim ponji aphan longle chiri isi ra achitim alongle Chokihola thana adung along longle jong pon tanglo. Lake VDC Bhavan asaihem ke momo aphan mate akithir aphan longle long pon tanglo. Non prapjin pen kimrang pon daptrang pu pusi Nilip BJP Mondol Committee kongchunbang Relipson Teron ahin pen pachethang pon tanglo. Labangso VDC Bhavan asaihem ke kedamtang ningkan ko-an pen lone ta VDC Bhavan asaihem ke avepinlang, non helo kechengsi aphonglo asonsi prekjek abirta keme long ponlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.